Jika ada istilah sengsara membawa berkah, maka bagi dua aktor kawakan Indro Warkop dan Tora Sudiro, akting justru menjadi berkah kedekatan bagi keduanya. Ya, gara-gara sering dipersatukan dalam film layar lebar dan menjadi semakin akrab karena berdua menjadi bintang utama film Gila Lundro, Tora dan Indro Warkop pun tak sekedar merajut chemistry, tapi kedekatan yang tak biasa yang uniknya turut menguak kisi-kisi mengejutkan tentang mereka berdua yang ternyata memiliki segudang kemiripan. Saking deketnya, gue udah ngerasa Om Indro ini kayak ari-ari gue. Gak ada nyawanya gue. Pilihan yang gak bagus. Pilihan yang gak bagus banget ya. Gak bagus, salah. Salah ya. Gue kira itu akan menjadi sesuatu yang romantis, ternyata enggak ya. Jijik ya. Iya, akrab lah pastilah, udah seneng apa emang berduaan terus-terusan tiap hari. Selalu ngebayang gitu, Om Indro kira-kira hari ini milih makan siangnya apa ya gitu. Wah, pokoknya. Emang kebiasaannya hampir sama ya, kebiasaannya kita suka mainin muka gitu. Mukanya suka gini-gini gitu, itu sama. Banyak-banyak hal yang sama. Dan kadang-kadang kita bahkan gak tahu ternyata sama. Tiba-tiba Mika motret, Mika ya? Iya. Mika motret kita tidur, dua-duanya. Gayanya sama. Dan itu bukan sekali dua kali, berkali-kali gitu. Ini kan kita satu bintang, satu kesukaan. Aku senang motor, dia senang motor. Pemirsa, usai sudah perjumpaan kita hari ini. Jangan lupa untuk saksikan terus Hot Shot setiap hari Jumat, Sabtu dan Minggu mulai pukul 6 pagi waktu Indonesia Barat. Tentunya hanya di SCTV, satu untuk semua. Saya Jasi Michelle Tumbel mohon pamit undur diri. Jangan lupa untuk selalu bersyukur, karena dengan bersyukur membuat kita lebih bahagia. Sampai jumpa. Pengaruh buruk pada taman. Sekali kebablasan, nyeselnya gak hilang-hilang. Lo tuh gak boleh pacaran sama bokap gue. Wah, ini bagus buat Amanda. Apa jembatan? Cinta sih cinta. Tapi tuh gak kayak gini juga. Jaga kehormatan sebagai wanita muslim. Menghamil kan? Astagfirullahaladzim. Ya, kecil banget. Pandanglah ke depan, kau lihat ufuk fajar harapan. Kita hidup dalam persahabatan, kita melangkah menuju kemenangan.